Qádirdan ustazlar, elimizde eń ullı hám eń áziz bayramlardıń biri bolǵan Ózbekstan Respublikasınıń mámleketlik ǵárezsizlik alǵan kúni bayramınıń 35 jıllıǵı menen ózimniń atımnan, kafedra aǵzaları atınan bársheńizdi shın júrekten qutlıqlayman. Elimizde usı jıllar ishinde ǵárezsizlik bayraǵı astında iri tabıslar qolǵa kirgizildi. Jámiyetimizdiń túrli tarawları qatarında bilimlendiriw salasında da úlken reformalar, jańalanıwlar ámelge asırılıp, bilimlendiriwdiń sapası hám nátiyjeliligin arttırıwǵa qaratılǵan iri jumıslar alıp barıldı. Mine, húrmetli ustazlar, búgingi usı bayram qutlıqlawınan paydalanıp, sizlerdi usı bilimlendiriwdiń sapa hám nátiyjeliligin arttırıwdaǵı bálent párwazlarıńızǵa úlken tabıslar yar bolsın deymen hám bunnan bılayǵı jaǵında keleshegimiz bolǵan jas áwladtı hár tárepleme bilimli, salamat etip tárbiyalawda ózlerińizdiń múnásip úleslerińizdi qosatuǵınlıǵıńızǵa isenemen.